Gdje si narode, evo ja došao ovdje sa Goranom i došao sa crncom neki našega na ulicu. I zna hrvatski, sve zna na hrvatski reći. Šta god hoćeš. Evo što ću pitanje. Šta misliš od Obame? Jebo sam u majku. Jebo mu majku, ste čuli to narode? Evo, Crnac rekao crcu da mu jebe majku, šta misliš za to? Jebo majku. Šta moj čača kaže? What's my dad say? Jebo majku. Jebo mi majku. Ovo je pravi crnac, našega na ulicu, zna naši. On nije normalno. Vidiš da se jedva vidi kad kamere nema. Ja. Vidi ga tam. Crnac pravi majmun. Da ga pitamo još jedno pitanje. Evo poslušaj ovu. Šta voliš? Pička u majsu. Meso voli i pičku, evo majku. Ovo nije normalno. Šta još voliš? Kak se kaže ono, cabbage? How do you say cabbage? Kupus. Voliš kupsa, jel? Ko te to šiša? Kinez neki, frizer, jel? Kinez. Who gives you a haircut? Mike? Who gives you a haircut? Kinez? I don't know. Ok, nećemo ga puno zajebati. Da ti pokažem tek je počeo malo uči hrvatska. Malo uči hrvatska. Jednu dobru pjesmu pokažem sa crncom meni nazad, evo ga. Pogledajte kako pjeva pjesmu. Hoćemo luljat, gara. Amerikom šetam oboje, evo mene i garove moje. Amerikom šetam oboje, ljuljaj gara i mešani tijela, ne se trese Amerika cijela. Ljuljaj gara i mešani tijela, ne se trese Amerika cijela. Tako rođo udrije. Rođo. Nema je rođo. Jebo se kupuje, jebo majku. Opa! Udri kuće! Evo mene i garove moje, daleko su Bosne oboje. Evo mene i garove moje, daleko smo od Bosne oboje. Ljuljaj gara i vežaj tijela, nek se trese Amerika cijela. Ljuljaj gara i vežaj tijela, nek se trese Amerika cijela. Tako da vam pokažem, imat će više videoteke od mene i moj crnac prijatelj. Pa ćemo se čut. Ćao YouTube!